Kannih nih Baibal in Baibal ah kan ti lengmang i Baibal ning in kan ti lengmang tikah cheukhat nih Baibal ah si lem loin nun ah tonmi experience nan nun ah um lomi nan nun ah um lo na teh ve lo caah a si na ton ve lo caah a si tiah timi hi zeitindah kan balance lai kan chim tikah i an nun ah um lomi a kaa lawng si tiah timi zong a um khomi si Pathian bia chim tik zong ah Pathian bia chim tikah hin a bia kha maw a bia ning tein chim si lai si lo le kanmah nih kan tonmi tu kha maw chim deuh ah a ṭhat bik. Si thil na chimmi kha khatalei na hmaan tuk nain khatalei in ralrin awk ummi cu nina minung tampi nih experience a tueh chung nun i um Lai holh in nun i um timi kha Mirang holh cun experience ka ti lai i Kawl cun a tueh chung khi khansa chet kha kan ti lai i Silosile a caan caan cun feeling ti zong kan ti khawh ka si. Nun i um nan timi kha feeling zong si. Feeling ti zong an auh khawh, experience ti zong an auh khawh ka si. I Bible zumh ning ka na hlanpi tikah hin a hmasa bik ah foundation in a tuah hnga dingmi cu Bible ka si. Makha Bible foundation cung khan cawnpiaknak a ra lai i hin Bible kha foundation cun teaching kan timi kha doctrine a ra lai i doctrine ti cu teaching ti kha cawnpiaknak ka si. Bible ra lai, doctrine a si lo si le cawnpiaknak ra lai. Cu cungah cun feeling kha ra thau. A pathumnak ah khan feeling a si lai. A hramthawknak bik ah Bible, cu hnu ah cawnpiaknak, cu hnu ah zeidah ra lai ti cun feeling khansa chet kha ra lai. I nihin kan unau tampi nih an timi cu a hmasa bik ah feeling an chiah. An feeling kha zeizong vialte doctrine sernak ah feeling an tuah i feeling kha foundation an hman i feeling foundation na hman a si siah cun feeling cu zingzan kan feeling zong ai thlengmi si. Feeling cu amah tein bochan awk a tlakmi a si lo caah feeling hi experience hi doctrine sernak caah a tlak lomi foundation a si. Kan zinglung le kan zanlung le kan zing feeling le kan zan feeling hmanh ai khat lomi kan feeling cung i cawnpiaknak na ser siah cun na cawnpiaknak hi hi zulh a tlak lomi cawnpiaknak a si peng lai ti kha chim ka duhmi si. Cucaah hmasa bik ah foundation i na chiah hnga dingmi cu Bible si lai. Foundation cungah khan doctrine si lai. Cu Bible na chimnak le na hrilhfiahnak i na khan sachet tahchunhnak ah Bible nih Jesuh nih na sual leiba an champiak tiah a ṭialmi kha na ka cawnpiak i cu na ka cawnpiakmi ka theih tikah kai lawm tuk i cu lunglawmhnak feeling le a tuih cung ka ngei. Mah hnu ah khan kha Bible i a hung chuakmi feeling le lunglawmhnak kha mi sinah ka chim tikah nun he kha biatak ka chim tikah hmual a ngei ti tu khi si ti kha chim ka duh i amah belte feeling ringawt kha feeling kha a hram bik in na chiah siah cun na cawnpiaknak hi zeitik hmanh ah a hmaan hrimhrim lai lo. Khi nangmah ruahnak na opinion minung pakhat i feeling hi cu zeitik hmanh ah Khrihfabu hruainak caah a za bal lo ti kha chim ka duhmi si. Pakhat te wan hal ta ve lai ṭhan in evangelist pakhat nih thawngṭha chimnak ka theih balmi um. Cucu voikhat cu rawl ka ul ti Bible ka ken i Bible ca hi cu rawl ul cun thla ka cam lengmang i cu lio ahcun thlarau nih a ka chimhmi cu Bible i tlaih tuk zong hi siasal pakhat bantuk a si ee tiah thlarau nih a ka chim tiah a ti. Ziah Bible hi thlarau hmangin ṭialmi a si tikah amah thlarau lila nih cun a bia cu siasal tiah cun a chim ko hnga maw timi kha. Si kha bantuk minu pakhat mipa pakhat a tueh chung experience kha cu khi leh ding zongah khin a tlak sasai khan ka hmu lo. Zeicahtiah cun mipa pakhat rawl a va ul tik amah kha pa kha mi zei dah si, a piangthar maw, zei bantuk biatak dah a ngeih i cu he cun thla a cam ti zong kha zeihmanh a tuanbia a zumhnak a background ka zeihmanh theih lomi si tikah cu thamtham cu rawl ul thatham cu vawlei cung rawl ulmi hi Khrihfa lawng an i ruah lo ding kha biapi tak. Muslim hoin Hindu hoin ah cu a kum in rawl an ul. Muslim rawl ul an ngei peng, rawl an ul peng. Kan i Khrihfa tu hi rawl ul a tlawm cemmi biaknak kan si. Kanmah nak kan rawl an ul deuh tuk. A cheu cu an hmur pei rawl an ul lio hna hin an hmur hi plasta an i benh cu ti. Cu Khrihfa an si lo cu Hindu Muslim tampi biaknak pawl hi rawl an ul tuk hrimhrim ti kha chim ka duh i rawl ul hi maw Khrihfa mi lawng nih kan tuahmi phun ah khin ruat lai u cih kanmah nakin siasal a biami nih khan rawl tam deuh an ul ti kha nan philh lo ding ah ka duh i kei chim duhmi cu a si tiah cun hopoh nih rawl ul khawh a si. Hopoh nih rawl an ul tikah biatak a thei lomi nih rawl an ul hna ahcun bialo le bialo kha tampi an thei chin ko lai. Cu chung zong ahcun rak i tel zia sawh hngalh lo a si ti kha chim ka duhmi a si.